alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja budbar, 20 tarík Oktoboror 2021. Ekkán bicí zoruri muhím hotá loiyóre házir óilam onárar muúntu. Hás gorí muhajir kemor mazé añár maa boinain, baf báiyain, zedún mozulum ókkol asó, onárar ekkán húciyari diya zar. Ki buli hoilé, añár uggúa báiye gota haliya kissú hotá hoiyé. Añárar koumor, Ruáingga koumor ziín háin ól, munafek ól asé, itarar ekkán endilla feláin goijjé, itara ekkán sazic goijjé de hondilla buli hoilé, kemor mazé oin dóra diyóre añárar Ruáingga maa boinainor uore zulum ottasar yar age yó goijjé, ehóno endilla ekkán furogaram goijjé itara. Kem, muhajir kemor mazé oin dóra di baade hókkor jamaator ARSAr firor uore tuli dibolla buliyóre endilla ekkán itara sazic goijjé. Yar baade itara onniyai to aibó, maincé onniyai to ailé manúic inore dóriyóre gireftar goríbo. Endilla ekkán itara sazic goijjé. Onara maa boinain, baf báiyain ókkol beggún húciyar óiba. Bicí húciyari táiba buli acá gorír. Kiyólla yar age yó itara endilla ham ókkol goijjé, ehóno endilla ekkán itara furogaram goijjé. Onara bicí húciyar táibolla onarare aroz gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.